Pamiarsa, indik pawangunan marga anyar wates Kota Singaraja Mengwitani, inggian ring titik 5 miwah 6 sampun sida kapuputang kantos 97,26%. Karencanayang saking rekanan pacang ngamargiang upacara pacaruan miwah pamlaspasan ring tengahang sasihe mangkin sadurung kamargiang uji coba. Sajroning pawangunan marga anyar wates Kota Singaraja Mengwitani utamanipun ring titik 5 miwah 6, kakantenang sampun puput kantos 97,26%. Kawentenan inucap pinaka jangkepan samian pawangunan ring katah genah titik, luire pawangunan jembatan kantos 99,8%, pawangunan jalan 95%, sane kaaptiang sida puput manutin kontrak ring tanggal 31 Desember 2019. Manutin piseleh ring lapangan, kawentenan desain jalan punika kadagingin ukiran khas Bali sane kawewehin antuk ornamen patung sane tiosan. Pejabat pembuat komitmen pembangunan jalan baru batas Kota Singaraja Mengwitani, Ketut Payun Astapa nlatarang, sane mangkin rekanan kantun ngamargiang pengaspalan nanging sering kapialangin indik cuaca. Tiosan punika taler kamargiang pemasangan lampu marka jalan miwah pemasangan rumput ring dinding jalan. Kita sudah 97,26% secara gabungan. Jadi jembatan kita udah 99,8%, tinggal menunggu marka aja jembatan. Untuk jalan sudah 95%. Kita lihat sudah di belakang ada pengaspalan. Nah, itu jadi yang finishing kita di aspal, karena kan di jalan itu dominan pekerjaan galian. Sudah selesai gitu. Sudah selesai. Hitungannya sesuai kontrak tanggal 30 Desember apa tanggal berapa itu? Ya, sesuai dengan kontrak kita tanggal 31 Desember. Oh, 31 Desember, ya. Desember. Mudah-mudahan ini kita bisa percepat. Ya, di pertengahan Desember kita udah melaspas ya, secara atau kita ada mecaru di jembatan. Kita sudah sedang koordinasikan dengan pihak-pihak dari provinsi juga. Karencanayang ring tengahing sasihne mangkin pacang kamargiang upacara pacaruan saha pamlaspasan ring Buleleng saha taler ngulemin Gubernur Koster miwah pejabat sane tiosan. Komang Yuda, Bali TV.